Haro wa mwele mohi na nindela la dipapadi. Mamelodi Sundowns ki bompodi ba sehla sa 2022-2023 sa DSTV Premiership me e saletswe ke dipapadi tse supileng kaofela pele sehla se fela. Ate Kaizer Chiefs le yona e ntlafaditsa maemo a yona ho lwanela maemo a bobedi lokong. O sheba dipapadi tsa sephetho sa PSL tse bile mafelong ana a beke me he Kajeno re na le moqolotsi wa rona wa ditaba tsa dipapadi kwano SABC e leng Lebo Dube. Lebo re wa amara ditabeng tsa rona ntate. Ke leboha ntate Lebeko. Mamelodi Sundowns ngwaneso man. Mamelodi Sundowns entse mohlolo. Entse mohlolo hobane ba hlotse league o setse dipapadi tse supileng mme tshebetso ya bona ka nnete e ntse le tshebetso e leng hore ya khotsofatsa mme ke tshebetso entle ha re sheba di season tse fitileng ntse re bona e le sehlopha ntse se matlafala mme re sheba le dipapading tsa CAF empa ha ona jwale ha re bua ka league ra bona hore ka nnete le yona tabena hore ba bapala dipapadi tsa CAF khavetsa le yona ntlafaditse sehlopha mme sentse hore se be matla mme ka nnete ne ke sa lebella hore sehleng sena Sundowns e ka hlola kapa e sireletse mohope wa league ho setse dipapadi tse supileng mme re lebeletse hore ba tla roba sehlopha se tswela pele ho roba direkoto tse ding hape ho setse dipapadi tsena tse supileng ho sane ba bapala le Cape Town City mme ke nana hore mafelong ana beke ne le monyetla wa SuperSport United ka nnete ne bapala le Chipa United hore e delay Sundowns hore ba phabise mohope ona wa league empa he ba bapala ka o lekana le Chipa United Sundowns ya hlola league e sa raha bolo papading ya league ba emetswe ke papadi ya bona ya CAF Champions League ba re chuchuma gala ya tsamaya ngwaneso ibile e se le record ba hapile league ho tse papadi tse supileng ha o sheba le dintlha tse bana le tsona lokong 59 dipapadi di supile e ntse kana ba yengwe record le yona record ya bona ya dintlha tse ngata ebile ka gola kana go pitso msimane e sa le mokwetlisi sehlopheng sa Mamelodi Sundowns me ene le ka dintlha tse 71 haksa force me jwale ha re sheba ho rosetse dipapadi tse supileng tse leng hore Sundowns e na le monyetla o moholo wa hore ka di hlola kaofela tsona ha re sheba record ya bona ya dipapadi tse robedi tse fitileng ba hlotse dipapading tse supileng ba bapala ka o lekana papading e le nngwe le Stellenbosch le phoso e tsaetseng papadi e sentse e fihla pheletso mme ba lahlelwa ke dintlha tse pedi ha re sheba ka tsela e ntse ba bapala ka yona le record ya bona consistency ya bona ra bona hore ka nnete ke sehlopha se leng hore ba na le monyetla o moholo wa hore ba ka hlola dipapadi tsena tse latelang tse supileng empa hape ke monyetla ho ba kwetlisi ba sehlopha kapa yena mokwetlisi Rulane Mokoena hore a sebedise dipapadi tse ding tse leng hore ha di a fumana monyetla wa bapala dipapading tsa league ha re ka sheba dipapading tse mmalwa tse fitileng re bone a kenya dipapadi tse leng dinyane di le mo mme re lebeletse hore mohlomong he dipapadi tseo di tla ba tsona tse leng hore ba qala le papadi ba fumane he experience e hlokahalang ha ba sheba sehla se latelang wa tsaba mokwetlisi o ntshitse maikutlo ka hore wale sehlopha sa se hapile league tla ke re utlwa a khutsanyana gona be mokwetlisi Rulane Mokoena ha ntsha maikutlo hae o reng ka sehlopha sena bane ba sebeditse hantle e sale anka marapo le mokwetlisi go manqoba mnqiti e sale hapa dipapadi tse ha jalo ka re boletse go bapetse tse robedi tse supileng o di hapile kaofela me ha re sheba le tshehetswana le yona ya bakwetlisi kapa ba thusa bakwetlisi ba ha e le manqoba mniti le Steve Khompela wa bona hore ka nete sehlopha sena sa sana sehlopha se ikemiseditseng hore se kgone ho hlola ditlhodisanong tse leng teng ho ntsona le monyetla wa ho hlola Nedbank Cup ba ntse bana le monyetla wa ho hlola ho CAF Champions League me ena ya hore ba sentse ba hlotse league kapa ba sireleditse mohopa ona league e tla ba fa he nako ya hore ba kgone ho itlhophisetsa dipapadi tsena tse latelang mo leng hore ba tla kgona ho hapa di thusana tsena tse pedi tse tlang mme ba ntho e kgolo ke bona e le tshehetso ha o ka sheba le structure sa bona sa technique wa bona hore ka nnete ke bakwetlisi bana le boiphihlelo ke bakwetlisi ba leng gale ba le papading ena bolo ba bapetseng bolo le bona mme ke bona hore ka nnete ho ya pele ba tla tswela pele bapala hantle ke batla ke re utlwe maikutlo a mokwetlisi ke gola mokwetlisi o tla ba malala laotswe haufinyana ena mohope ona ba o hapang kwa bo 16 sehleng senana dihlopha tse ding tse bang se di hapile di league di na le league tse kae
ka ba dia fitla bohlanong botsheleleng bongata ba dihlopha tse leng hore di na le diki tse leng ba di hapile ke ka gola ke di liki tse tharo ropolo re super sport la etsa e hlola liki ka tatelana makgatlo a mararo mokwetlisi le Gavin Hunt ropola ape lore Kaizer Chiefs le yona Orlando Pirates le bona ba bile le mnyatla hore ba hapile ke ba ha o ka sheba ka kakaretso ka mo sehlopha sena se sebeditseng ka ha ke bone ho tla ba le sehlopha se leng se tla khona ho lekanya record e kapa le hore e fete ha a ke rutlo gona mokwetlisi o reng ka katleo ena sehlopha. They need to be congratulated for, because and you go and sometimes maybe in South Africa it's downplayed, you know, and maybe it is we are victims of our own success, you know, where people undermine the difficulties of winning a Premier League, a league title. The league title is the hardest in any country to win, because you've got to play against 15 opponents, both home and away, and the competition lasts 8-9 months. There's no competition in any team participates that is as long as it's domestic competition, the league title. Rulane ore ho hapa league ke mosebetsi o matla naheng efeng kapa efeng empa ne tsele bang winne ka o hlotse ka yona e ka re e bile ntho bobebe fela monana e gapela league ena e bua ka tsamaiso le tshebetso eo sehlopha sa Sundowns e kenya hlopheng sena sa bona hore ba gone ho fihlela di record tse ba di fihletseng ha re sheba dihlopha tse leng hore tse 15 tse ding leaguing ha re sheba in the past 6 seasons tse mo Sundowns e hlotseng league ha hona sehlopha se bileng boemo ba bobedi makgetlo kapa khafetsa mo eleng hore ba ka re ba na le monyetlo hore ba ka fa Sundowns bothata sehleng sena re shebile Sundowns Pirates Super Sport kapa Kaizer Chiefs mohlomong sehleng se latelang e tla ba sehlopha se seng ntho e buang ke nnete ya hore ha o bobebe ha o ka sheba ba bapala di match tse 30 ya bontsha hore dihlopha tsena tse dintse leng hore di hlola gore ba challenge Sundowns e bontsha hore ha o bobebe ho hlola league kapa ho ba boemong bo ka hodimo lokong ya DSTV Premiership me re kenyeletsa le dipapadi tsa bona tsa CAF empa hape re shebele dipapadi tse banang le tsona sehlopheng sa Sundowns mala dipapadi tse 40 sehlopheng sa Sundowns me se ke monyetla hore bakwetlisi ba gone ho ntse ba gona ho tšhintša dipapadi tsa bona le squad sa bona re ra kopa maikutlo a babuhi ka katleo yona Sundowns empane haeba maikutlo a bona a sa alukile re tla ho ona Sundowns jwale e batla etsa engwe record papading tsa CAF e sebeditse hantle maobanyana mona na Cotton Sport e bile maemo a pele groupung ya bona mokwetlisi o shebile stars a bobedi sehlopheng ha o sheba katleo ya Sundowns league ba tsietse ba lebeletse hore ba be le katleo kontinenteng ho hlola league ke katleo entle empa hona jwale ha re sheba Sundowns katleo eo ka boyona ha ya lekana jwale se re shebile hore Sundowns e fetele pele ho makgaolagang a CAF Champions League me ha re sheba record ya CAF Champions League le yona Sundowns ke golwa ke sehlopha ke sona fela sehlopha se leng hore se kgonne ho fihlela boemo ba di quarter final ho tloa selemong sa 2012-2013 ka tatelano ka gola ebile fela selemo se le seng fela mo ileng hore ha ba gona ho fihlela di quarter final me bontsha consistency me bontsha hore ka nnete ke sehlopha se phahameng continent in Africa re bone hore Al le yona e gone ho kena di quarter final Sundowns kene di quarter final kwano Afrika borwa ha se Sundowns fela e bapala papadi tsa CAF ke batla fela ha khusonyane ke re tshware marumo balance ha khusonyane fela ba le yona e bapala CAF Confederation maobane ha bile papadi e kgatlano le Limpopo empane ha re sheba kwano lapeng tshebetso ya bona ha intle ebe
phapang ya e tla kae ho mo ho marumo kalanse hore e sebetsa ntle ho CAF confed empa ne mona lapeng mathata teng ho na le bakwetlisi kapa ha ke sa hopola hantle ho na le mokwetlisi a kileng a hlalosa ara ho bapala dipapadi tsa kontinenteng a se hore di buima hakalo ho feta dipapadi tsa lapeng a re league ya South Africa ke league e leng hore matla ke league e leng hore e thata mme ha o bapala kontinenteng o na le monyetla wa hore o ka fetela pele ho bo se ka magaolagang ho bo dikota mme re bona ka Marumo Gallants lapeng ka nnete Marumo Gallants hula ka buima empa kontinenteng ba na le tshebetso entle ha ke katlego entle ya hore ba sebetsa hantle kontinenteng empa ka gola le bona ba na le ba wariti ka tshebetso ya bona ya lapeng ha ke re sheba re fumane maikutlo a babui mohiri ra kopa maikutlo ha pejana ka katlego ya sehlopha sa Mamelodi Sundowns le hore ebe sephiri botsamaising ba sehlopha sena ke sefe hore ba dule ba sebetsa hantle mme maikutlo a lona ho Facebook ke yana a latela Mogale Hlapanena o re kutlwano ke matla mme seo ke sona se etswang ke botsamaisi ha mmoho le dipapadi tsa sehlopha sa Sundowns Tsietsi Magalanyane yena o re se etsalang ho Sundowns ke hore se atlehe ka mehla ke hore se kgotsofatsa dibapadi mme ba sebetsa mmoho ha ba jellane mona ebile sehlopha ha se tswafe ho reka dibapadi tse hlwahlwa tjhelete e ba bapala karolo ya bohlokwa ho thekong ya sehlopha le hore se sebetse ka matla ho lokile wa utlwa hore ba bua ka hore Sundowns na le tjhelete ke yone ba thusa hore ba sebetse hantle na ebe ke tjhelete fela kapa ke tsela eo bakwetlisi ba sebetsang ka yona di dihlopha ke tshebetso e bakwetlisi ba sebetsang ka sehlopha ba sebetsa ka thata mme le tshehetso e leng teng sehlopheng sena sa bona sa pele sa banna Sundowns e entse investment e ngata sehlopheng sena mme ke bona ka ke yona ntho e etsang hore sehlopha sena se be le katleho mme le dibapadi tse ba nang le tsona ke dibapadi tse leng hore di tseba bolo Lebo Dube o ka dikela letsatsi bitsong la nako ya re shapa ne ke tla batla ke re tshware diphetho tsa PSL le Chiefs bapala hantle le Pirates bapala hantle empa ntse re tla khutla ka nako e nngwe mo ho ke Lebo Dube eo e le moqolotsi wa ditaba tsa dipapadi kwano SABC re bua ka katle Mamelodi Sundowns lokong ya South Africa